Бөгөн 13 градус булды. Һыуығыраҡ палаткала ятырға. Ну, былай мин өшөмәнем. Бында дымлылыҡ юҡ булған өсөн ниләр тир, палатка тирләмәй. Шуның өсөн комфортно былай. Просто теге һалҡыныраҡ һауа булды. Саф. Йоҡо туя, һәйбәт. Бында тышҡы яғынан нәмәләргә төшкән бөжәк-мүжәк. Ну что, киттек. Требена тигән тағын бер боронғо поселение инде. Аны кент тиләр. Антик кент, ну, совсем не город. Ҡала түгел ул, шуның өсөн. Бәләкәй генә ҡасаба дип әйтеп буламы, белмәйем. Шунда ҡаяларҙың эсендә өйҙәре булған. Өйҙәреме, бәлки нимә булған унда, белмәйем. Үҙегеҙ күрерһегеҙ. Так. Менә шунда ҡыҫҡараҡ юл булырға тейеш, аҫҡа төшә торған. Шунан аҫҡа төшәбеҙ. Йылғаның ярына, шунан киҫеп үтеп, теге тауға менәбеҙ. Уңа менмәйбеҙ инде, шуның яғына барабыҙ. Был тау 1700 метр тирәһе. Исеме әллә нимәкәй, оноттом, төрөксә. Шуны әйтермен. Бына бына нимә түләй? Лавровый лист. Прямо свежий еҫе килә. Күпме теләйен алырға була. Так. Аяҡ кейеме әҙерәк тайғаҡ. Тауҙа йөрөй торған кроссовка түгел был. Бында күберәк бына шундай кустарниктар үҫә ул. Эҫегә ярашлы. Эҫе климатҡа. Кажется, дөрөҫ китмәгән. Так. Юлға сыҡтыҡ бында. Был тау Сиври, Сиври тау тип атала. 1700 метр әйттем бит инде уже. Беҙгә был яҡҡа. The Land тигән турбаза. Бунгалов Кешеләр ҡалама. Так. The Land теге яҡҡа, Rido Camp, Kez Benz, Jusita был яҡҡа. Был яҡта тағы ике кемпинг бар. Турбазалар. Ниндәйҙер урыҫса тауыштар ишетелә бында. Яҙын шишмә аҡҡандыр. Әле лә берәк бар бында. Ниҙәр, скалолаздар йөрөйҙәр шикелле. Так. Сығылған. Беседка тора. О. Так. Бына нимә эшләйҙәр. Так, ну что, юлға сыҡтыҡ. Хәҙер был туп-тура йылғаға бара. Бында туристар күберәк. Был кипарис. Кипарис ҡушыла. Бында ике юл бар. Требена ҡасабаһына. Боронғо ҡасабаһына әйтәйек. Был яҡтан өҫкәрәк барырға кәрәк. Карта шул юлды күрһәтә. Тиҙерәк барырға. Һәм был яҡтан, был яғы оҙонораҡ. Хәҙер минең уйларға кәрәк, ҡай яҡтан барырға. Ҡай яғы матурыраҡ булыр икән. Икеһе лә ул үҙенсәлекле инде. Был яҡтан да барырға булдым. Боҙ һымаҡ һыуыҡ. Күренеп булмай. Менә бында язган. Dikkat orman yangınları için çok tehlikeli alan. Ateş yakmak, piknik yapmak tehlikeli ve yasaktır. Konyaaltı Orman İşletme Müdürlüğü. Игътибар, урман янгыннары өчен бик хәвефле урын. Шуның өчен ут ягу, пикник эшләү бик хәвефле һәм тыела. Бында lütfen atıklarınızı çöp kutusuna atınız. Зинһар, кыйдарыгыҙҙы нигә кый биҙрәһенә ташлағыҙ тигән. Ну, тегендә тора инде ул биҙрә. Ну, ҡарағыҙ, барыбер кешеләр алып килә, ташлай бөтөн нәмәләрен. Причем в основном үзләре төректәр. Язылып тора бит, төрксә язылган, инглизчә лә түгел. Барыбер алып килеп ташлыйлар. Менә бында ниндидер фермер яшәй. Мераба. Хәҙер һыу тултырып алайыҡ әле. Таҙа һыуҙан. Оҙаҡ атларға мин бәләкәй генә. Нимә тигән? Асла булашыҡ йыҡама lütfen. Anlamadım. Köyünün gölgeli yollarından çaya varılır. İçmezsen suyundan kurt kuş darılır. Бик матур аңлам. Бында юырға ярамай тип яҙылғандыр ул, кер юырға. Булашыҡ йыҡама lütfen. Ну ладно. Тәржемә итергә. Булды. Хәҙер менә шул яҡта юл тотабыҙ. Бына ерҙән башлана ул. Ликия юлы тип атала. Һәм Требен ана шул Ликия юлының беренсе шундай боронғо ҡасабаһы. Что? Башлайбыҙ. Бына бында скалолаздар өсөн, альпинисттар өсөн трассалар эшләнгән бик күп. Бында теге штырлар, ҡаҙаҡтар тығылған крючок менән. Шул уҡ бында зәйтүн ағастары үҫә, бына ниндәйҙер ағас белмәйем, гөлләп тора. Так, бында главное юлдан тайпылмаҫҡа, аҙашмаҫҡа. Ҡалай күп сүп ташлағандар унда. Пока аҫтында йөрөйҙәр. О, бына шундай туристический тропа буйлап йөрөгәндә шуларға иғтибар итергә кәрәк. Былар юлдан дөрөҫ барғанды күрәтен меткалар. Инглизсә blazers тиләр, blazers. Башҡортса тамға тип әйтергә була инде. Тамға. Ошондай тамғалар. Әле бармы? Юҡ. Күренмәйҙәр. Ярар. Тимәк, беҙ дөрөҫ барабыҙ. Бында местный ҡарағай. Ошондай оҙон уның энәләре. Ҡай ваҡыт мына шундай таштар тора. Шуларға ла иғтибар итергә кәрәк. Бер-беренә әйләп торһа, тимәк, шул юл дөрөҫ. О. Бына ниндәй күренеш. Төрксә манзара тиҙәр. Манзара. Был тау яҡын күренгән менән унда барырға бик оҙаҡ. Мин барғым килә, ләкин оҙағыраҡ торорға кәрәк. Оҙағыраҡ торорға бында һәйбәтерәккә төшә. Шуның өсөн миндә һыу ҙа әҙ ул. Ашарға ла әҙ алды. Бында бер 3 сәғәт барыр кәрәк. Бер кеше менән барһаң, тоже яҡшыраҡ инде, бер үҙең түгел. Бында ҡарағай урманы башлана. Һәм шундай ылыҫлы еҫ килә. Бик файҙалы тип әйтәләр. Бына шул йәшкелт ылыҫтары эҫелә, күҙәнәк ниҙәре асылып еҫ сығаралар. Оло ғына ағастар бар икән. Бына ысынлап та мин һеҙгә әйтәм, прям ныҡ еҫ килә, ныҡ. Бындай еҫте мин һиҙгән юҡ ине. Ныҡ ылыҫлы еҫ килә. Так, был тамғалар дөрөҫ юлдан барабыҙ тигәнде аңлата. Все правильно. Дауам итәбеҙ. Туристическая тропа. Ярай, мин мынанда туҡтап хаританы ҡарап ҡуйым әле, картаны. Харита. Аңлап булмай, ҡайҙа барырға. Так. Бер нинди дә тамғалар күренмәй. Менә шуны шикелле. Шуңа оҡшаған. Намаз ваҡыты. Азан әйтәләр. Всё. Мына ошондай юлға сыҡтым. Был теге урмансыларҙың юлы булғандыр ул. Ҡарағайҙы китеп йөрөгән. Бында Агдамлар тигән ауылда аҫта, аҫ ҡарағында ниҙәр бар. Пилорамалар, ағас сығаралар, аталар шунда. Автобуста китеп барғанда күргәйнем. Тыныс ҡына. Пока. Бер ниндәй хайуан юҡ. Кешеләр ҙә юҡ. Шунда дауам итәбеҙ. Барырға ла барырға, ещё атларға ла атларға. Атларға ла атларға. Шулай итеп, Ликийский тропа буйлап китеп барам. Миңә карта күрһәткән. Бында бер ниндәй ҙә тамғалары юҡ уже. Вот, шунан. Ну, картала бар ул юл. Ошо өҫкә бара ул, ҡайҙалыр тағы сығырға тейеш. Бөтөн ерҙә бында теге дуңғыҙҙар ҡаҙып сыҡҡан, әҙерәк ҡурҡынысыраҡ. Хәҙер теге ни, яҙ ваҡыты. Ниҙәр, инә дуңғыҙҙары агрессивный булырға мөмкин. Мин уң яҡҡа, һул яҡҡа ҡарап барам бит инде, шулай дуңғыҙ килеп сыҡмаһын тип бер ерҙән. Ҡараһам, бына ошонда күрәгеҙме? Плита ята. Ниндәй плита икән? Теге Требендаға еще барып етмәнем. Ул өҫтәрәк, тегендә тауға тағы барыр кәрәк менергә. Ҡара, мына бында шундай плиталар тора. Һауыт һымаҡ, ванна һымаҡ. Эсе буш. Полностью ни? Таштан тау тоҡомонан киселеп сығарылған. То есть был бер ниндәй ни түгел. Формаға һалып, мында нисектер раствордан эшләтме. Мына бында ниндәй таштар ята, мына шул таштан прямо Киҫелеп, нитеп, уйылып сығарылған. Шунан әҙерәк был яҡҡа ҡараһам, тағы нәмә тора ана. Так. Бына үтәйек. Бына, бына шундай таштар, шул уҡ таштарҙан бына шундай нәмәләр эшләнгән. Эсендә буш. Мин беренсе уйлағайным, әллә был теге ванна булғанмы элекке ликийский халыҡтың. Ну, условно инде ликийский это называется. Исеме. Ҡасан был барлыҡҡа килгән точно белмәй. Бер кем дә. Өҫтөндә бына шундай ҡапҡасы это ауыр, опасный еще. Прям бына шулай тора ул. Был яҡҡа ҡараһам тағы бер нисә штук тора. Мында весь шулай бына аҫҡа китә ул. Теге ни булды микән? Гробница. Да ауыр, ауыр бына плиталар теге ни һымаҡ тора. Баҫҡыс һымаҡ. Мында аҫта еще ҡаҙылмаған. Так, бына бының ҡапҡасы бында ята тағы. Быныҡы килеп төшкән. О. Так. Бында ҡапҡасы килеп төшкән, ана тегендә тора тағын берәү. Бына берәй нәмә килеп сыҡмаһын. Ҡайҙа? Нормально. Так. Бында ҡарағыҙ. Бына таштар ята. Тегендә эстә лә барҙыр ул. Но анда мин кермәйем. Әйттерәм бит мында кабан ниләр, дуңғыҙҙар йөрөгән. Опа. Быныһы ҡыҙыҡ нәмә. Йөрәк что-то ҡурҡынысыраҡ, да? Нәмә эшләгәндәр анда. Ҡайҙа? Мин тойып ҡарайым. А, был былай икән. Әҙерәк ҡыҙарған, сөнки мин ылыҫтар төшкән. Ну, ана тегендә ята. Ух ты, ананда әллә инде бер дивар һымаҡ нәмә. Мында ҡаҙмағандар, мында бер сәпсектең ояһы. Тегендә аҫта ла бар микән ул? Анда барып йөрөмәйем инде уже. Арман әҙерәк ҡарайыҡ әле. Случай бер таяҡ алайым әле. Бер нәмә килеп сыҡмаһын әле. Бына бында ла тора. Бында уже бына лианалар прям аяҡҡа йәбешә урала. Тиҙ эләктереп ала. Так, бында ҡарайбыҙ. О, вообще бына ташты прямо теге уйып, ташты уйып эшләгәннәр, как будто йомшаҡ булған һымаҡ таш. Бына ҡапҡасы ята бында. Так, шуны бер ҡапҡасын әйттем ята. Так, хәҙер мында ҡарайбыҙ. Бының ҡапҡасы ябыҡ. Бына бында тағы бар. Бына хәҙер эшләмәгәндәр инде, точно. Мин уйлағайным, бәлки шулай әле эшләп теге нитеп туристарҙы алып килер өсөн шундай төҙөйҙәр микән. Бында бар ул восстановить нимәләр, восстановленный реставрация. Былай һымаҡ түгел инде был. Точно боронғо нәмә. То есть шундай нәмә эшләгәндәр элек. Ну, аҫтында ла бушлыҡ бар икән. Так. Ну все, мында дальше үтерлек түгел. Ҡайҙан килә? Яҡтан. Шулай ҡыҙыҡ урынға тап килдем. Урмандың эсендә кеше йөрөмәгән урын. Хәҙер мин картаға берәй метка ҡуяйым әле. Метка ҡуйып, шундай ғына бында бар тип ҡуйырға кәрәк. Сөнки әлеге ваҡытта картала күрһәтелмәгән. Шул тегендә тағы нәмәләрҙер барҙыр ул. Это просто уже тал тоҡомдары сығышымы. Тоже ҡыҙыҡ бына. Что-то искусственный, да? Юҡ, был тауҙың ни ҡаяһы сығып тора. Шулай ярар. Дауам итәбеҙ. Тағы бер ҡыҙыҡ нәмәләргә тап килербеҙ. Бына урмандан сыҡтым. Юлға. Бында более безопасно. Һәм еңелерәк атларға. Бында лианалар, сыбыҡ, таяҡ, ағастар весь. Серкәй ҙә бар әҙерәк. Әҙ генә ҡалды. Мөғжизә. Мөғжизә күренеш. Фотоға төшөрә алыр кәрәк. Мин әйткән Требен ул бәләкәй генә ҡасаба тип, бына. Походу был ҙур ғына бер ҡала булғандыр ул, потому что күп нәмәһе ҡаҙылып ҡаҙылмаған. Һаман шул ер аҫтында. Бында ҡаҙырға просто вообще бына ҡарағыҙ ниндәй шарттар. Бер нисек тә ҡаҙып булмай бында. Бына аҫта, анда өҫтә менән нәмәкәй бар бит инде. Так, ҡара, кереп ҡарайым. Вот бында типа шундай вход, да? Инеү урыны. Урманда нимәләр бар? Бына. Бында ла барҙыр инде берәй нәмә. Мин унда кермәйем. Таштар нисек ҡуйылды икән? Вообще ҡыҙыҡ. Былар бит менә ҡарағыҙ. Нисек торалар. Бер ни раствор фәлән дә юҡ. Бер-беренә кертелгәндәр. Тейәлеп торалар бер-беренә. Вообще. Короче, был ҡала ер аҫтында ҡалғандыр ул мында. Ул теге арка бит инде, керә торган урын. Мында еще бер 2 метр, наверное. Ладно, элекке еренә хәтле. Ну, бындағы таштар былай ғына теҙелгән. Бына был аҫтағыһы шул боронғораҡ элекке. Бының бәлки уже археологтар килеп кемдер или Византия ваҡытында. Шулай. Требенаның үҙәгенә һаман барып етә алмайым. Итә алмай йөрөйөм. Бына былары боронғораҡ. Теге пазл һымаҡ һалынған. Не кирпичная кладка. Бына шулай. О, бында ла бер вообще Бында ис лиана баҫҡан кустарниктар. Йылмай. Ул уже башҡа тауҙар. Тыяға Чағларжа тигән ауыл. Илбир, Илбин, а Илбин, Илбин тигән ауыл бар өҫтә шунда. Картадан ҡарағайым. Так, ну бына беҙ килеп еттек. Требена антик кенте. Антик кент. Кент тигән ҡала. Антик, античный, древний боронғо. Хәҙер анда эскә кереп күрәтәм. Әйҙәгеҙ, был Требена антик кентен ҡарайбыҙ. Так, бында күренеп тора, был Требенаныҡы үҙенеке түгел төҙөлөшө. Быны һуңыраҡ килеп төҙөгәндәр. Скорее всего, гректармы унда или византийцтармы. Рум ваҡытында, бәлки христиандар ваҡытында бында ни бар тип картада күрһәтелгән сиркәү боронғо, ана шул. Шулар килеп төҙөүе мөмкин булған. Бына ниҙәре, таштары шул төҙөлөш материалдары тип әйтәйек. Улар шул Требенаныҡы элеккеһенә күренеп тора, бына ҡарағыҙ. Ташлар уйылып эшләнгән. Цельный таштан плиталар. Быныһын шул кемдер килеп, уңыраҡ ниндәйҙер цивилизация шундай уйылған, бына шундай тауҙарҙа уйылған урындарҙы, мына тәҙрә һымаҡ урындарҙы бит ошондай тырышҡан теге копировать итергә. Гректармы, йә румдармы, византийстар. Ләкин улай килеп сыҡмаған уларҙыҡы һымаҡ. Сөнки был, бына был һәм теге, ҡарағыҙ разницаны. Быны һуңыраҡ төҙгәндәр, бәлки археологический теге ҡаҙыулар ваҡытында. Сөнки ер тетрәүҙәр булған бит инде. Сел теге фәлән төгән килеп, былар әкренләп емерелгәндер инде. Шунан кире күтәреп ҡуйғандарҙыр. Бәлки. Хотя, анау ерен ҡараһағыҙ, скорее всего, бына шул нисек торған, шулай тора. Так. Мына өҫтән үк, әне, мин үткәндә килеп төшмәһә, главное. Так. Ҡайҙа барырға бында? Һәйбәт бында уҡтар менән, тамғалар менән күрһәткәндәр юлды. Ҡайҙа барырға? Бында өҫкә барырға була. Был яҡҡа ла барырға була. Беренсе был яҡты ҡарап киләйек. Бында нимә булғандыр ул? Белмәйем. Әле яңыраҡ дуңғыҙҙар йөрөгән көнөндөр. Я бер нисә көн элек из ҡалған. Так. Бында кеше йөрөгән. Сүп-сар ята, пластик. Так, бында өҫкә барырға тигән бит. Бында яҡты ҡарап сығайыҡ әле. Нимәләр бар бында? Не зря был урында ни йәшәгәндәр. Шунда килеп. Бына ниндәй күренеш. Мөғжизә. Так, был ауыл Чағларжа. Тегендә кисә барып видео төшөргәйнем. Гейек байыры. Бында еще артында Эльбин бар. Эльбин тигән ауыл. Так, камера минең маңлайымда. Мәҫәлән, был яҡҡа борам, әйбәт. Может, аҡҡараҡ микән? Так, минең алдымдағы ни күренһен өсөн. Нормально. Нормально. Окей. Все, теперь по-бырому попробуем так. Башҡа шапка кәрәк барыбер. Кейергә. Испытаем. Правильно. Бисмилла. О, быныһы уже һуңғы төҙөлөштәр. Күренеп тора, я греческий, я византийский. То есть шул элекке Требенна урынына, условно инде Требенна, ниндәй ҡала булғандыр, нисек уны бында йәшәгән халыҡ атағандыр, беҙ белмәйбеҙ. Шул ҡала урынына тағы килеп төҙөгәндәр бында. О. Так, камера минең маңлайҙа тора. Ху-ху. Субханалла. Во. Бынан бөтөн яҡ күренә лә. хайуан йөрөй. Берәй ҡоштор. Надеюсь. Так. Бына әллә ҡайҙа төҙөгәндәр бында алып килеп. Крепость һымаҡ. Ҡалаға. Бына иптәш булғанда, юҡ, тағы ике иптәш кәрәк бында. Өс кеше кәрәк, исмаһам. Бына шул, ух, хәҙер күренәм, юҡ, мин күрмәйем. Бына шул яҡҡа барып килергә. Бында бер юл бар һымаҡ өҫкә менә. Урмансылар, улар урман ҡырҡҡандар, киҫкәндәр шунда. Теге ана яҡҡа керергә булыр инде. Мин бер үҙем бармайым унда. Өҫкә. Берәй икенсе тапҡыр саҡырабыҙ. Аҡса түләп мине билетҡа килеп бергә барыр. Былай мин уже все. Килеп йөрөмәйем башҡа. Ярай, дауам итәйек. Зарядтар бөтә телефонда ла, камерала да. Юҡ, төшөп булмай бынан. Так. Нисек төшөргә бына хәҙер? А? Нисек төшөргә? Аҫҡа. У! Ҡара. Бында соҡор икән. Төшөп булалыр ул, но опасно. Бәрелергә була. Ярай, бер ерҙә юл барҙыр ул аҫҡа. Булырға тейеш бит инде. Кире барырға түгел бит инде. Ҡайҙандыр. Нимәкәй тора? Ну-ка. Ҡыҙыҡ. Что-то асырға ла ҡурҡыныс менә. Нимәкәй был? Аңланым. Теге тыш ташҡа яҙалар бит. Мин булдым, теге булдым. Бында бына кем булған? Нисә яҙғандар. Ҡыҙыҡ. Wonderful tour. Москва. Так, һеҙгә күренә бында. Громов Алексей, Алматы, Москва. Ҡыҙыҡ Дилара. Туристарға сәләм. Активный туристарға. Икрем. Хасан. Ниндәй яҙып ҡалдырам икән? Так. Анда ни бит? О. Так. Был ямғырҙан сереп бөтөр инде ул монда тора торған ошолайыраҡ ҡуяйыҡ. Йә ел осорор. Былай ҡыҙыҡ идея. Ух. Так. Нисек аҫҡа төшөргә? Ай. Так, бынан точно булмай. Бынан төшөп булмаҫ ул. А? Я. Төшөп булмай. Все. Кире генә барырға. Мында, мында. Хотя. А, вообще-то. Вообще-то мында еще что-то бар. Тағы нимәлер бар мында. О! Ага. Только был яҡҡа нисек төшөргә? Унан бейек кенә ул. Мин былай һикерә алмайым. Так. Мгм. Аллаға шөкөр, табылды. Так. О, мәмерйәләр. Иң ҡыҙығы мында вообще кеше йәшәне микән? Или башҡа бер нәмә, нимә ҡыштырлай? Ну-ка, ну-ка. Бер ике сәрткеме? Юҡ. Юл бар шикелле аҫҡа, мына был яҡтан. Итак, вот тебе юл, значит. Тупик. Ҡая барам мин? Бер ҡайҙа барам. Все, мында ҡая, обрыв. Кире атларға кәрәк. Кире атларға кәрәк. Бына тағы ниндәйҙер юл. Һәм ҡарағыҙ, ҡайҙа беҙ килдек. Бынау оригинальный соҡоп эшләнгән нәкәт әйтергә уны. Тәҙрәләр, что ли? Подоконник. Что-то торған бит унда. Кеше ултырғанмы, кеше түгелме, сәскәләр торғанмы. Ну, нимәгәлер соҡығандар. Шунан бында нимәкәй булған. А? Был вообще бына ташты соҡоп эшләгәндәр. Короче, наука не знает ответы на многие вопросы. Кем эшләгән был? Ҡасан эшләгәндәр? Һәм ни өсөн унда шундай тишек? Ну, ага. Нисек уйлайһығыҙ, ни өсөн унда шундай тәҙрә эшләгәндәр? А? Сөнки боронғо чиновник нимәкәй инде бына? Карликтар йәшәгән, что ли? Точно әлеге кешеләргә түгел бит был. Тем более төрөктәргә. Шулай итеп, ни өсөн бында, может быть, тәҙрә эшләгән? Нисек уйлайһығыҙ? Мин уйлайым, боронғо чиновниктар бында ял иткән. Турбаза булған бында. Бына. Вилла с видом на горы. Шунда ятҡан. Күп нәмә эшләгән, үҙе генә аңлай. Рәхәтләнеп. Бында уның ҡолдары йөрөгәндер, слугалар. Шулай. Бәлки улай түгелдер. Бәлки бында берәй захоронение булғандыр, кем белә. Ярар. Нисек була ла? Мин бында захороняться иткем килмәй. Сығырға кәрәк. Бына бында ла ял иткәндәр менән эшләгәндәр. Боронғо кешеләр. Мин әйттем инде, кешеләр булған, может, башҡа. Кем белә? Бер кем дә белмәй. Бына шундай нәмә төҙөгәндәр бит инде, вход. Так, ну был емерелгән булған, походу. Шунан башҡа халыҡ килеп төҙөргә тырышҡан, маташҡан ошолай итеп менә. Был уже не то, был свежий. Относительно. Бәлки гректар булғандыр, бәлки византиецтар. Теге сиркәү что-то күренмәй. Менә бында аҫта ла нимәкәйҙер бар. Менә бында Уйып эшләгәндәр таштарҙы. Таштарҙы түгел. Ҡаяны. Эйе, мына шул ҡаяны уйып эшләгәндәр. Ә мына был таштарҙы ла мына ошолай эшләгәндәр. Менә нимәкәй инде был? Түп түңәрәк. Тип-тигеҙ. Тегендә ана дүрт мөйөшө лә тип-тигеҙ. Ниндәй технология менән эшләгәндәр. Кеше эшләмәгәндер аны. А? Нисек уйлайһығыҙ? Кеше былай эшләй алмағандыр ул. Так, миңә ҡайҙандыр сығырға кәрәк. Урман эсенән. О. Так. Ай, хайван килеп сыҡмаһын. Фокусировать. Нормально. Күренә икән. Һәйбәт камера төшөрә, ҡараңғыла ла төшөрә, көндөҙ ҙә төшөрә. Экспозицияны үҙе үҙгәртә. Так. Берәй аптырамағыҙ инде, мин шулай яратам. Берәй соҡор, поҡор, тишек, унда нәмәләрҙе өйрәнергә, изучать итергә. Әҙерәк ҡурҡыныс булһа ла. Ну, мында менә хамам булғандыр инде. Так. Бөттө шикелле. Арттырҙы. Так, был яҡ. Бында бына стрелкалар. Ну что, Требена? Һау бул. Кемдер йөрөй. Кемдер тағы килгән. А, баяраҡ тауыштар килә инде юлдан. Шуларҙыр инде. Менә ниндәйҙер колоннаның ҡалдығы ята бында. Или боронғо снаряд булған. Менә килеп төшә, ай. Ну все. Булды.